Siguidónan di Den Ambiente ku Louie Louie riba e plataformanan di Korant Extra, Extra Curaçao, tantu riba Facebook komo tambe YouTube. Felis anochi! Bon bini na otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Awe riba e djabièrnè aki, un djabièrnè estilo happy hour, un djabièrnè kaminda nos ta bibu for di Curaçao Festival Center. Bo mes ta mira e setup ku nos ta den aki. Nos ta riba stage sintá pa di e forma ei nos hiba kombersashon ku nos invitadonan. I fuera di esei tambe pa duna bo tambe algu di ambiente i e trabounan ku tin ta tumando lugá aki den Massive Production trahando riba e tarima pa di e forma i tur kos ta kla pa mañana anochi p'e laga nos yama el e algemene repetitie ku lo tuma lugá. Awe anochi komo invitado nos ta bai tin Glenn Thomas konosido presentadó Guy di ambiente, cabayero total pa loke ta trata carnaval. Tambe nos tin entrevista cu Raino Mauricia di Mauricia Productions y mescos tambe Jimmy, Jim, Loan Yu di Massive Productions. Ba duna inicio na e programa naturalmente y nos ta pendiente pa nos combersa un djis cu Glenn Thomas den De Ambiente cu Louie Louie. E manera mi indica nos ta bek aki den Curaçao Festival Center y awe nochi nos prome invitado ta nada mas y nada menos cu Glenn Thomas. Glenn, bon nochi, bon bini. Bon nochi Luis, pa mi ta un placer. Saludo pa tur esnan ku ta siguiendo nos. I contento di por ta den e programa i sinta riba un stage ku migamente tin Trabou ta hopi tumando lugar. recuerdo ta si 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 trabou ta tumando lugar pa tur kos ta kla pa djaluna awor. Korekto Glenn, hopi hende konosé bo komo presentadó di di na televishon, konosé bo tambe ku bo añanan ku bo a laborá na radio, bo tin bo programa na radio tambe tur djadumingu ku bo ta presentá. Kon Glenn Thomas a kuminsá den medionan di komunikashon? Bon, mi tin ku mi tin ku rekordá ku tabata medio dékada ochenta. Medio dékada ochenta, pa ser eksakto 86, mi a kuminsá na Radio Kòrsou pero komo wardadó di LP. Den e kamber dilanti. Ey mes, wardadó di LP, buska LP, numerá LP pa Steve Matthews su Top 40 e tempu ey. Anto, aunke semper mi ta tin, mi sa ku mi ta tin e talento pa por tabata laga bisa manera na radio, etcetera, etcetera. I bon ya, e tabata un eksperensia great na Radio Kòrsou, m'a siña hopi. Despues di wardamentu i buskamentu di LP, nan tabata tin mester ora ei un presentadó pa deporte. Despues di Suandy den felis memoria ku ta tin su notisia seis ora, anto ora ei 20 pa shete mi mester a interkambiá ku Yeze Merman e tempu ei. Anto mi mester hasi mi testnan di bos, di di bo radionan ta ta wòri masha ku bo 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 físika pero ya Stella Test di Oosterhof bos, no sa. artikulashon. Mi artikulashon, pronunsiashon, konosementu di idioma. Anto mi a pas'é bou di papi Esprit ke tempu ei tabata esun ku tabata keur nos no. Anto mi ta kòrda ku el a duna okey pa mi por a kuminsá. Paso el a mira den mi e talento i e dominio di di papiamentu e tempu ei kompará ku awor aki ta ta otro. Awor aki nos tin un otro papiamentu mucho mas ban bisa Kolorido? Mucho si, aunke mi ta mi ta sigui bisa ku papiamentu ta keda desaroyá, e ta e ta e ta sigui bai, pero Maya green light anto señora Stella Oosterhof di cu mi do your best, God doet de rest. Anto ya, God heeft ook de rest gedaan cu mi ta Sí, keda awe. ora nos wak bek. Bo no a haña, manera mi ta comprende e ora ei, bo no a haña loke tabata conoci na Radio Kòrsou FM, e warda e mardugá Sí, di sí, traha. sí, Bo a sí, traha sí. esei tambe? Mi a traha esei tambe. Mi a traha Musical Night Watch. Juist. Esei ta ta. Paso den siman nos tabata tin Night Train Express. Esei ta Robert Eustatius a ta trahando esei. Pero ami ta tin Musical Night Watch ku ta despues Defunto Pacheco tambe. Ora e kaba ku su comeback djabièrnè ami ta dal aden te mitar di shete. Kibèn eigenlijk ta einan e mardugá a kuminsá. Ya ku mi tabata entretené pueblo mardugá, snacknan ta ta habrí bintikuatro ora. Bo mesa promé ku Gezaghebber Welse tempu ei a bin ku stop e bintikuatro ora. Pero ya ta Radio Kòrsou ta ta entretené tur e snacknan ei. Kaya tabata no hot pero kaya ta ta tin ambiente, kaya tin moveshon. Anto ora ei djabièrnè pa djasabra meinta mitar di shete ta kaba. Nos ta den 2024. Unda pa mi bai, laga nos bisa pa mi bai pa loke ta trata bo tempora bo tempu na radio, unda e idea ta nase pa ban kuminsá forma ambiente ku tumba te pa bo yega na ban hasi zongo? Bo sa, mi tin ku bisa bo el a kuminsá na Radio Kòrsou mes, den sentido ku ami tabata entre ami, Aitel Mercelina, kasá di Yashwin Pinedo. I segun mi ta tin un chòmber mas. Nos tabata e operatornan den studio ora festival di Tumba tuma lugá. Keme nos koleganan ta aki den, pero bo mester den studio. Yes, E tempu ei Bo spot tin rei. Bo tin ku bo ta kome cartridge. Bo tin ku ta rei cartridge asina ki tin, e chikitonan, ta ta primi play. Anto einan e interes pa, anto kòrda bon, bo no ta mira nada. Ta djabièrnè bo ta tin esun na televishon, pero skucha bo ta skucha koleganan Saframi, Sandra Frans Michel, bo tabata tin Raymond Navarro ku ta taki dena mes. I asina ta tin diferente kolega ku tabata bin, Jimeno Willem, bo ta tin Rigdon tambe ratu ratu ta bini, ya Faisal Osborn, tur e temporada ei tabata forma parti. Di e famia di e team di aki den, ya, e parti tecnico. Anto ami ta den studio, ke men nos tabata intercambia. Anto asina mi a cuminsa graba, mi a cuminsa graba, sotero bo por graba. Sí. Mi ta graba e tumbanan, warda nan e tempo ei riba dat, bo ta acorda dat? Despues a bin e mini disc. Anto asina ei e interes a lanta pa. Anto ora mi ta ta mira Luis kon despues un aña tur tumba manera ta manera. Nan a kai Nan ta pèrdè. wòri, nan ta wòri. A mi sa no, ta ta artistanan, ta kreatividat, ta inspirashon. Anto mi tabata warda tur e tumbanan e tempu ei radio. Sí. Anto ora ei, bon, despues na 98 mi a bai Hit 100.3 i na 99 mi di Elmer, Mi tin un locura den mi cabes cu mirando antes nos tabata tin e zongo di marduga. Abo ta Lisboa mester sa esey. Si, si, si. E futbol di marduga na SBT. Sali djey. Anto cuator di marduga nos a sali cu zongo marduga bay a caba na Waaigat. E tabata tuma luga tur djasabra, e añanan kila tuma luga anto, tur djasabra despues di festival di tumba. Si. Pasobra. Djadumingu ta festival di Tumi Mucha, anto e zongo ta kaba e djadumingu meinte mitar di shete pa nos a bai relax bai festival di Tumi Mucha. Gemen e temporada ei segun mi bo kue dekada ochenta, bo mesa dekada ochenta ta marka pa historia memorabel, musika, arte, si bo bai bek hopi kos bon ku nos aki a biba ta dekada ochenta. Korekto. Anto e denan bo ta tati e zongo etc. Anto ora ku Aikes Room na 84 a kanta zongo zongo ne, mi di hey. Pero e kos ta drenta en keda, mi ta ta na radio tempe tampoko. Anto mi di Elmer na 99, mi di Elmer, mi tin un lokura, e di ki bo ke hasi? Mi di bon, zongo di marduga. Mi mester a splik'é loke mi a kaba di splika bo awor ei, ta di unda zongo. Bo sa, pasobra e ta ta un gai masha skerpi riba wak bo ta usa, wak idioma, etcetera. Mester a splik'é zongo. Tin, de facto, en ta nada otro manera Juve Morning, por ehempel. Anto, e ora e di ku mi, ok, pero mi tin ku na bo yabi, bo tin ku atendé ku alarma. Sí, tur e kosnan. Asina e Anto m'a e studio kuminsá. tabata na Colón, toh? No, e studio ta, sí, korekto, e studio ta na Colón, na 99. Einan a kuminsá, despues nos a bai Casa Grandi. Cas Grandi. Ora ku bo mira bek bo bo inisio i impakto ku e programa ta tin. Konta nos algun, podisé algun di bo anekdotanan pa pa loke ta trata e programa. E e promé ai, e aseptashon, e koki ta bai, pasobra bo tin kaya ta den moveshon, tin tin jump up, tin tin eventonan ta tumando lugá, anto mei mei nan ei abo ta subi radio, anto lèt mi bisa asina ki sedenan ta abriendo, nan ta trahando, anto bo tin un grupo di hende pa bo entretené. Eksaktamente, pa bis'é kaba. Esei ta ta eksperensia, Luis. Di e tempu anto esei ami tabata haña satisfakshon kuné. Kimen mi tabata sali, mi ta kuminsá laga bisa nuebe or, nuebe or pasá. Ora ku ta tin jump up keseinan, di mes mi ta ta kuminsá un tiki mas lat, banda di dies or nan ei. Moda ku ora bo ta haña mas sintonia, pasobra jump up bo mester ta hopi hende ta riba kaya. Pero despues nan di ku mi den un aña ei, no, kuminsá trempa pasobra nos ta para di kaya. Nos ta wardando ke men sòrba muzik ei. Sí. Ke bai ora mi a bole bai bek den e boer, anto mi tabata haña hopi great ku hende por a sigui kòrda e tumbanan ku nos ku nos hendenan a produsí. Pasobra si bo wak 99, e ora bo tabata toka tumbanan di dékada setenta, ochenta i nobenta ainda. Anto mi ta kòrda Harry Zimmerman a gana e aña ei. Anto el a gana ku bibu bibu. Sí. Anto esei tabata mi loke mi ta trigger hende nan. Nos ta bibu bibu ke men dos ora di mardugá awor mi ta bai pasa rònt ken kua bario t'ei nan ta Sí, boso ta bo, bibu bo tambe ta tal bo, tal bo ta tal. gauge mesora wak Exactamente. komo ta lanta. Anto bo ta ta keda impreshoná pa ey ta dje tantu hende ki bèrdat ta bisa skuchando mi. Exactamente. Ta p'esei el a hasi 25 aña. 25 aña. Sí, awe nochi ta, pa bo bisa ta di 25 aña, eigenlijk e ta 26 Wow. aña, pero 2021 den pandemia no ta tin carnaval, pero mas si e rumba pa tumba si, pero e zongo despues m'a mar'é, ke mi tin hopi aña caba mi tin e mará na e marcha di carnaval, marcha grandi, Bispi Marcha. Dikon? Pasobra no ta tin e ban topa mas ku tabata ta mi kompetensia. Ta p'esei mi tabata hasié riba djaweps, djabièrnè. Pero ora ku e ban topa den kaye a stòp, di kual mi tambe ta bai, anto eri mi a bisa, A kai un bashí! A kai un bashí! Anto eri einan e zongo di tumba a haña mi ke men di field kompleto p'el a sigui krese ku awe nochi. Mi por bisa, gracia na Dios mi ta yega mi 25, bo laga nos bisa di 25 bianto, paso ta 26 aña, pero atrobe 2021 no ta tin marcha. No ta tin marcha. Awor Glenn, ki aña bo a cuminsa cu Rumba pa Tumba na television y si prome cu esey tambe ba ba yega di presenta programa na television dedica na tumbanan di carnaval? No, mi a cuminsa, bo por bisa. Na 2012, ora ku mi a bin Tele Curaçao, einan a maya mas oportunidat pasobra einan ta imágen i nos, wak, bo por toka tumba na radio, toka tumba na radio, toka tumba na radio, pero e sabor di tumba, no, ta pa ora mi por Tambe mira e Luis, visual. ora ku mi por mira mi hendenan ku por tanta ei mas, òf ora mi por mira kon nan tabata gosa dékada setenta, gosa dékada ochenta, e diferensia entre setenta, ochenta, nobenta i awor. Kibèn, e sabor ei di visual ku bo ta biba na e momentu ei, ku bo ta, ku bo ta, ku bo ta rekordá, un pantaya ta habri bo dilanti, Sí. ya, ku bo ta mira hende ku por ta, ta tin biaha hende ta bisa mi, Glenn, ripití e tumba ei, mi ke mira mi mama atrobe. Wow. Mi ta Kibèn, ripití e bo, tumba. bo, bo dje sentimental e, e Eksaktamente. videonan tambe ta bira. Eksaktamente. Pero pa bo colecciona yega na un coleccion di video tambe asina ta Hopi mes trabou. cos cu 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 audio mi ta kere ta hopi trabou. Hopi trabou. Ta p'esei tin bia ora mi hende ta bisa mi Glenn bo tin kiko pa mi fia mi kiko mi mester kiko mi ta Wow. mi ta hopi hopi bo sa caba ke mi ta bisa Sí hom. mi ta hopi hopi Ferfelu ei banda pasobra mi sa cuanto trabao ta dia largo di pasa graba shofer e cartridge blanco nan cu Tele Curaçao tin mi sa bo ta corda Grandi si. Grandi si ne ora bo hinke cu e ta brap brap anto U-matic beta beta. Be exacto Tur con anto mi mester a pase riba VHS ke men ta sinta laga e coi pasa. So e coi ta real time pasobra Real un time ta ta manera download bo ta waki download copy wiit paste. Kla. Ja. Ke men ta hopi dia di trabou, aña di trabou. Anto, ya, despues Festival di Tumba digitalisá, bo mester sa, e ora e kosnan ta ta bai mas fásil, TDS a kai aden, ya bo ta haña e kosnan mesora, grabashonnan, ma esei a baha e trabou di archivo. Pero ami ta gusta archivo, mi stima archivo. Dikon, Luis? Paso ta bo archivo ta bisa bo unda bo ta ta, kon nos ta ta, ken nos ta ta, ki historia nos a biba, kon kos a kuminsá, ki tumba a awor ki laga nos para un rato na tumba, pero ki tumba a nifiká pa nos, ki karnaval tabata, kon karnaval dékada setenta, ochenta, kon e tabata, right? Anto ora bo tin esei, anto e ora bo por husga kon bo ta awor, ku ta ta un adelanto, si e adelanto tabata tei lo mester ta, semper tin adelanto, pero si e adelanto komparativamente ku loke archivo ta papia di dje, di bèrdat bèrdat a nifiká algu. Juist. Sa ku bo ta komprendé? No, mi a komprendé bo bon bon. E e e pa mi ta impreshonante, lei mi bisa asini, ku Kuantu tempu bosan ta hinka den uno buska e imágen pa bo hende, dos pa bo bah'é, transform'é for di e e laga nos bisa riba e e e kasèt, e U-matic, e loke ke ta riba dje ei, sinta real time lag'é play pa mi por graba bek. Te hasta usa podisé e programanan pa digitalisá pa bo haña e e mihó imágen for di dje. Anto dje i ora i pas, ey, m'a logra mi tin dies piesa mas nobo grabá ke kos. Anto e sa kuantu tempu esei ta tuma. Ke men pa ami e pidi ta algu hopi great. Anto fecha aki pabien ku 25 aña di Zongo pasobra wow e ta un logro. Te ora bo sigui kohe riba bo CV anto esaki tambe. Tuma nota di dje. Mi ta un guy di consistencia. Juist. Ya anto mi ta kere malanta asina na cas tambe. Mi no ta perfeccionista, pero mi ta consistente si. Mi ke pa e cosnan ta, mi ke pa bo sa como mi televidente y oyente cu ora bo tende por ehempel, laga mi cu e show musical, Rumba pa Tuma, etcetera, bo sa cu mi t'ey. Si. Bo ta sende cu duda. Bo no ta sende television cu duda. Bo sa cu nos ta on. Bo sa cu mi t'ey. Bo sa ki bo por spera. I bo sa kiko e por bira. Ke men konsistensia. Glenn, otro kos, bo a kaba menshoná e nòmber awor, djis promé ku mi bai ku break, show musikal. Kuantu aña pasó? Esei si a start, si mi no ta ekiboká, Fred Kòrsou FM bin ariba. Ke men, mi ke buska pa mi bai saka afó òf pa e siguidónan por logra yega na tene kos aki. Glenn aki mester tin manera un 58, 59, 60 aña, mirando kuantu aña e tin ta bezig. Ban ban start pa zongo 25 aña ke ban ban pone esei. Ban pone ku e ta tin 18 aña ke nos ta na 43 ka pero Glenn, Sí. show musical. Bon, na show musical a kuminsá mane un wega. Bèrdat na Radio Kòrsou a hasi un bia, despues a sigui pasobra nos ta tin programa djadumingu, ha. Sí, Bo ta juist. tin Elia Elia, djadumingu, Berdia. bo ta tin Grace. Juist, bo ta tin Ya. e Suandi ku Sí, bo mester. Kon yama e director atrobe rector di Peter Sí, Stuyvesant? correcto. Bo ta ke beni bo Nan dos. mesa, no? Kora bo ta hoben, bo ta ta chikitu, awa bo ta bin, bo Ami ke ta bin si. cambia cos, bo mesa e cuenta bai. E cuenta bai. Un bia cu nuenden ta por, nuenden Bai e ta chance, tei. bo a preke. Bo a preke. El a dal, despues el a stop, kiko, anyway, pero pa e caminda el a cuminsa mes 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 show musical, Tabata na Hisham punto tres bèrdat. Anto riba djadumingu atardi e ta daba asina ei, anto Radio Tropical, Radio Direct i foi 2012 Tele Curaçao. Tele Curaçao. Anto esei tambe ta bai hasiendo, esei ta bai hasiendo 25 aña tambe si. Tambe, ah. Nos no hay chance pa nos sigui konta. Nos ta kombersando ku Glenn Thomas. Awe nos ta bibu for di Curaçao Festival Center. Ban pa un break komersial. Ora ku nos ta bek nos ta sigui kontinuá kombersá ku Glenn. Nos ta kuminsá kombersá e ora di e Batman ku Robin di tumba. E gaña aki ta record nan ta paso nunka nan faya. Ban pa un break. You just nos ta bek. Empresarionan get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Mm, sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa boso. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Resiklá, resiklá, bo bòter di plèstik ban resikl'é. Resiklá, resiklá, ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Kla pa un biahe yena ku ritmo? Join e magno evento di Festival di Tumba, kuater dia di plaser musikal na kas i ku oportunidat pa ta un grandioso ganador. Pa partisipá den fiesta aki, aktivá Pay Per View Festival di Tumba number 52 na kalke TLM Store. Esaki ta bo ticket pa un rifa pa un biahe di soño. Pasashi di avion ida i buelta, hotel i akseso di VIP pa e gran final di Tumba 2024. Laga e ritmo dirigí bo pa aventura. Partisipá den e oportunidat úniko aki. Gana ku Tel TV Plus i transformá bo eksperensia di Festival di Tumba den un biahe di soño. Bibo for di Curaçao Festival Center den ambiente ku luhi luhi riba djabièrnè anochi. Manera nos a primiti e ta un berdadero happy hour ku trabou pito ta keda sona patras ei. Mas agrado den nos ta wak un chèns ku nos por bòlta e kamera pa bo impreshon di kon e situashon ta aki den. Ainda e stulnan di red carpet no ta habrí ainda, esei mi a komprendé ta tuma lugá mañan. Mañan tambe mas agrado ora nos kòmbersá ku Jimmy nos ta kaba di tende kiko ta e trabounan ku falta pa tuma lugá. Nos ta kombersando ku Glenn Thomas. I Glenn, promé ku bo bai break mas e menshon di Let me yama bo sa e duo dinámiko. Batman en Robin di Tumba, Glenn ku Boyce Augusta. Unda e idea a nase òf kon bin bosan a topa otro anto por bai krea un sinergia ku segun mi den medionan di komunikashon nunka ta tin esaki. Konta mi algu di dje. Bo sa Luis, danki na Rignal Maduro. Ok. Ku m'a konosé e gran hòmber aki, Boyce Agosta. Tabata un aña ku, i danki na Rignal Maduro tambe ku mi tei ketu bai, pasobra tabata e aña ku m'a bisa mi ta kla ku media. M'a bisa mi ta stòp, pasobra si bo ta kòrda Luis, Drentando millennium nobo ta tin hopi kos den media, hopi diskushon, hopi kuenti live ku ken tut anto yama nota kaba ku hey e kos aki na pa mi. Ya, anto Rignal Maduro a yama mi e di ku mi bon ta sali fe media ainda, bo ta bin tropical. Sí. Anto e rei m'a reuni un bia ku Rignald. El a papia ku Amos den felis memoria tambe. Anto einan m'a kuminsá na Radio Tropical. Ora ku e temporada di tumba a yega, Reginald di ku mi tende, ami tin ku MC ku Kone ku Tony ku bolbe ke ben mi ta bai laga bo, bo ta sinta huntu ku meneer, e tabata hefe di di cultura, seccion di cultura etcetera, anto bo ta sinta kuné, bo san abo tin bo conocemento, e homber aki ta ta hurado. E homber aki ta aki nan, e ta bai bai ku aki. So, bo ta papiando anto ami ta wak aki. Bo ta wak, wak e bon pa ami. Si. No, pa bo mi ta bezig ta wak, paso hombo. Ok. Ok. Ambo, mira aki pestan ku ta na kas ku ta wak ei. Papa ku aport'é ta unda nos ta sintá. Sí, bo ku Buis. Buis hefe di sekshon di kultura. Hefe di sekshon di kultura. Pasobra mi a bisa Rignal si mi ke no ta problema ku bo ke mi traha tumba pa Radio Tropical, pero Rignal pone mi sinta ku hende Ku saber. ku ku mi por papia over tumba kuné. Juist. Pasobra mi ta mi mi ta kere ku ora bo ta traha e tipo di transmishon asina ei, esnan ku ta skucha bo mester por siña algu tambe, mester por sa konosementu etcetera. E di, No! Bo ta bai sinta ku hefe di sekshon di kultura mi di and so what? Sí, Hefe pasobra. di sekshon di kultura so. E di, No, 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 no! E tabata hurado di Festival di Tumba i spesífikamente letra. Mi di, Bon, gol. So te koe bo tin mester? Esei mi tin mester. Si. Anto foi aña 2000 m'a sinta ku Boys Agosta. I unda unda ku m'a bai? Un dado momento m'a kita fei Tropical bai direct, Boys a bin mi tras. M'a kita fei direct bai Tele Curaçao, Boys a bin mi tras. Anto ku asina nos a forma un team di sigur 22 aña ku nos a sinta huntu. Anto mi a siña di Boys Agosta. Mi a siña kon ta skor tumba. Mi a siña kon bo tin ku atendé ku letra. Mi a siña ki ta nifiká papiamentu. Bo ta kòrda ki mi a bisa bo ora mi a kuminsá? Oke. Awo, sintando ku Boys mi a siña komprondé papiamentu mihó. Mi a siña komprondé nos palabranan. Nifikashon basá riba pronunsiashon. Nifikashon basá riba entonashon. Tur e kone mi a siña di Buis a gusta. Buis tabata saka e top sinku Maneta. manera hurado Anto tene. e kos e ami tabata keda impreshoná kon bosan por yega na na laga nos bisa na evaluá skor anto kon ta bisa ku firmesa. Sí. Esaki ta nos top sinku anto That's it. kuater finalista di tres finalista di dos prome finalista pa nos e ganadó ta Sí, paso Buis ta fulanito. skor. Mane ta Henter sita anochi. dorado. Henter anochi boys a score. E anochi final, henter anochi boys a score. Tur tumba boys ta score. Ora yega na su yu niata no, mi ta kòrda un aña mi mes di ba bira wak-e, el a sinti di no esaki no. Niata kanta falsu, niata kiko, niata su bos no ta torno, niata. Den aire no. Anto mas siña dje homber aki profesionalismo. Ke por papia asina di su yu ta ken e otro artistanan ku subi stage ta. Ke men e homber aki tabata un homber hecho y derecho, directo y sigur e tabata un digno miembro di hurado di e festival di tumba aki. Ki aña e vest na drenta? E vest na drenta. E vest na drenta na aña 2000, 2002 segun mi. Pasobra mi tabata bisti Razonabel, eh. Sí. Razonabel tabata sponsor nos pa Tele Curaçao. Para riba stage aki transmiti ami ku Hermanito y tambe ami ku defunto Hoofdlied. Juist, Hubert. Yong asina ki para banda e trabuconan ey, bo sa con? Anto, pero mi ta contento cu Dios a dami oportunidad, Luis, pa para banda e trabuconan aki. Sí. Pasobra m'a siña, m'a siña, m'a siña, m'a zuig fey nan, zuig fey nan. Anto, cu awe mi ta e persona cu mi ta. Juist. Anto e vès ta drenta ora ku segun mi Sherry, Sherry por se ta wak, Sherry Alberto. si e por kòrda mi. Tabata e vest, pero bo ta mira e color bar di un Sí. grupo a bistié, mi no ta corda ta cua grupo. Mi ta sinta einan, mi di e vest ei, mi mester dje pa transmision e carnaval. Ta con Ba bente. Ma bai razonabel, so ta razonabel bisti nan. Nan a traha e vest ei pa mi. Bendito! Awel, fe 2002, segun mi. Te awor aki, te ku ultimo añanan, pasobra dia no ta tin marcha ke eseinan, no ta tin, nan ta trese mi vèst. Ya Sherry a yama mi kaba, bisa mi kon bin no tin rumba pa, no tin zongo bispo di marcha, mamu no ta kaba ke vèst pa bo. Mi di kuné, no, pasobra mi tin otro kompromiso ku beisbòl ke mi ta bai tei. Ke men ta p'esei mi ta hasi awe pasobra mi ke duna e televidentenan si nan zongo. E di esta cosa ta best. Pero razonabel a keda duna mi vest tur aña. Anto e ora ei, ora ku nos ta bin aki den mi di buis, nos ta bai televishon, no, nos mester, bo mes sa no, mester, Bo mester bo mester hype e kos, hype e hasi. kos tiki. Mi di buis, mi tin un par di vest ku ta sirbi bo. E di, te no gosta ki bo chòp. Ta kohe, oi, hende serio a mi ta aki, ke men. En serio nos ta Sí. Mi di no e ta keda bu bon. Ke ben tur aña mi ta ta bin ku su vest, nos tin ku kombiné ku kamisa, mi ta ta wak e kamisanan pa kombiné ku e vest, asina ei e vest ta bin. Great Tom, un temporada sumamente great fuera di e parti di di kon bo san a traha huntu, Masha pero bon ora ku bo mes. tende awor ku bo ta konta kon e laga nos bisa e amistat ta crece trahando anto con e sinergia entre bosan dos a keda cana bon. Exactamente, exactamente. Anto manera mi a bisa, mi a siña hopi di Buis, mi a siña score tumba, aunke ya e tin su maña di score. Sí. Un aña mi di cune, pero Buis ta con bo a score e tumba ei? Pasobra e ta cuminsa na shen ochenta, shen setenta, un cosa asina. Mi di con bo a score cincuenta, shen cincuenta? E di no, e ta score esaki un bo bai mas alto ku ke bo por yega te shen setenta, anto pero shen cincuenta te suma miho djawe nochi. Ke bai di tur sobrá ku bin boi dje lo no ta mas miho kuné òf un mester bin surpas'é. Ke bai ta táktikanan di score esei ta. Dus asina mi a siña score, aunke mi a laga score p'e mes si, ami ta atende mas ke parti di Comercial. anuncia e participante dararara. Anto ya nos kek nan no, nos kek nan ke e oyentenan ta ta gusta ke televidentenan. Mi ta kòrda ai awe mainta mi a konta ku e, mi ta kòrda e aña nos a insisti ku tur kantante Luis mester bende nan tumba, ke bende move aki riba. Tin interactivo cu e publico awo mi sa cu tin cantante cu nan no por haci eso nan ta brua nan ta keda wak un caminda straight patras aya nan ta wak patras aya anto nan ta canta nan coba bay anto nos a bisa den e antesala pasobra ami cu bo ta tin antesala tambe nos ta tin antesala shete ora pa cuarto pa ocho caminda hurado ta sinti. Nos ta ta live einan ku Tele Curaçao. Nos ta tin anto e anochi ei nos a bisa ku nos ke mira tòg e kantantenan den final awenochi bende nan tumba, move riba stage, kanta. Bo sa bende. Biba e tumba. E promé banda, mi ta kòrda ni e nòmber dje banda awor aki, a sali warm up ku e kan e tumba pali telefòn di ántes. Sí. E señor a para, e serio, para tras di e di e Stand di mic? stand di mic ei, Bali telefon, tene mi loma, bali telefon, bali telefon, wanta mi loma pedo kibra. Ai oh. Bali telefon, ke ke asina Sí, ei. Ana Rosé Ora bai canta kla. mambo, e ta keda ei tras. Sí. Bon, el a kaba, e kon mi ta kontaba aki a pasa na 2009. Ora el a caba, pues di, mi di esey pues tabata ta warm up, dije, Sí. pues di Glenn, um, eh, mi ta tabe haci un pregunta, no? Eh, nos a papia we cu e cantante ke bandanan mester bende nan tumba. Kon baña e kantante Jesus, a ok. bende mi di el a kanta manera pali telefon. Kiko otro? Nos a keda manera un tres minutaris nos no por a papia. Nos a bai break pasobra nos no por a papia. Esei tabata un di e e kosnan great. Ante ya e televidente oyentenan ta gusta e kon ei. Ta tin esun tambe, bon e tambe a fayesé, señora Jansen na 2002 a kanta Patricio e koe para bira enter, un kos aki den ku melodia 57. Awo, Patricio! Buis, ora ke ta Pancho bin tuma aki, anda di aki na aki, e ta taya, despues ta Patricio! Boys ta dal Boys fe. a para wak mi. Boys no tin Patricia aki den den aire no. Ora el a kaba mi di Boys, Boys a lanta mi di Boys bo ta bo ta bai no pa mi sa no ke men bo a kere ta bo sa e tualet ta bai ke ke. Boys a lanta bira wak general Patricio. Patricio yega. Rina ta buska bo. Ey bo sa ey hopi dushi nos a traha, hopi great nos a traha. Ey asina tin hopi mas kos ku mi por konta bo di e gran homber aki ku mi a siña masha masha hopi di dje. I ayer, no djarason mi a graba den studio anto mi a bisa kon kon nos ta sinti su falta. Kon nos ta sinti su falta, kiko el a nifiká pa nos. Anto mi a manda e grabashon. Pa niata, pa niata dun'é. Sí. Anto mi ta spera ku na momento ku mi bai Hulanda otro luna nan mi ta bai wak su drechi. Ok. Pa mi bin bek over di e programa di djarason. Sí. Sí, anteayera. Anteayera. Bo tin un programa tambe ku bo ta hasi ku, laga nos bisa, e tumberonan ku ya ta di felis memoria, anto bo ta kombiná trese nan huntu. Esei tambe emocionalmente e ta e ta un programa por disi hopi carga Sí, hopi pa mes, famia. hopi mes. Anto mi mama, cu awe tambe ta di feliz memoria, nos tin seis aña ta haci cos aki. Sí. Anto mi mama ta haci seis aña tambe. Pero mi mama, e e ora nos a cuminsa ke coye e ta dana bida si. E di cu mi, mi yu, Paso bo mester ami ta loko den studio ke men mi ta toka mi ta baila mi ta e di ku mi ora bo ta hasi segmento ei kòrda riba e famianan bo mester ta un otro Glenn einan anto esei a pone ku ora ku mi ta presenta e segmento anto mi tin ku yama danki mi sa ku mi por bis'é na el tributo ku nos huntu ku mi nos a bin ku e programa ei dunando honor póstumo na kantantenan, na karavalistanan ku ya no ta ei mas huntu ku nos. Anto pa pa duna nan, pasobra si no ta pa nan por ta e festival no ta kaminda ta tampoko awe. Un Harry Zimmerman, un Luti Samson. Dia nos a kuminsá ku esei nan ta nan ta tei ainda si. Pero ma ma nos a kuminsá ku esnan ku a bai promé no. Anto awor aki last aki nos a keda tòg. Manera hopi a pidi mi di palu ku sero. Sí. Ma toke aña pasá, bo sa, manera kabra no filié ta, filié sí, e hóbennan ei na edat hóben nos a pèrdè. Anto asina ei, ta p'esei e forma kon mi ta presentá e segmento ei ta ku seridat, respetando. E momento ei por ta no di doló mas, paso bida sigui, Pero e rekuerdo pa kada famia. E rekuerdo pa kada famia di mira kon nan hende ta ta. Anto ora m'a pasa entrevista ku Morgan hasi ku Vilma, esei a toka mi mes. Sí. Pasobra Vilma tabata un persona. Tur aña tras di boso lomba. Tras di nos lomba i te ainda mi ta sinti falta di e kabei blanku ei, su weganan, su chistenan, bo sa. Hopi great. Glenn, pa termina nos entrevista djawe nochi, si, bai ora bai ki amo tin, nos ta manera nos tin un cuarenta minuut bezig aki. Pa nos termine, Glenn Thomas, awor aki, binti 24, kon bo ta mira Festival di Tumba, kon bo ta mira e futuro di Festival di Tumba i sigur e parti kaminda ku presidente di AMAC, Manfred Fecco Gomez, ta stress riba dje ku tumba mester keda bibu. Tumba mester keda bibu. Paso tumba, aparte ke lo wòrdu, bo mester nos ta biba den un mundu, òf mundu no, un pais ku nos gusta segmentá kosnan. Ya, na shete un òf setenta mi a bisa ora ku a kuminsá kambia di kalipso road march steel band ke konei bai tumba pa karnaval. De facto for di einan nos a cuminsa kinipí na e ritmo tumba di Kòrsou ku nos a siña, lanta siña kuné. Ku fin aña tur banda riba nan LP mester tin un tumba, bo ta sera fiesta ku un tumba, etcetera. Tumba krese pone ku e tokamento di tumba durante aña a kai. Ya. I esei ta duel mi pasobra maske ku mi gusta tumba, ami ta gusta tumba, pero no tumba di karnaval so, tumba. Anto esei mi ta sinti falta dje durante aña. Pero ok, ta meskos ku nos hasi ku Seú, meskos ku nos hasi ku tur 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 kos, kanto pa Kòrsou, poko di persona a reklamá riba riba Facebook ku ta tin e festival Bos di Libertat, ken ta tende diskonan mas, mi di kuné si ta kon bo por tende pasobra nos ta un pais ku ta biba di momentum pa momentum, di temporada pa temporada, pues. Bo bai toka awor aki, bo anke ami si ta toka un si ku Trena gusta di di Robert de Jesus ei, Robert de Jesu, palao palao esei Trena ta gust'é, pero ta asina nos a hasi ku nos pais, nos nos no laga e kos sigui bai paso doñonan di radio, doñonan di planta di televishon nan mes a saka e kosnan tambe, manera Jesus Sorbati Kima momo, ta saka tumba, saka tur Bo ta kos. koe den Bo ta playlist ñe ni mas. mata. No. Anto si bo tok'é. Problema. Ami ta kòrda na Americana Camp e telefon E ta ring. telefon ey. E konekshon ku bòs. Si. Ke men, mi ta haña ku nos tumba, anto kontestando e pregunta mes, nos tumba a desaroyá. Nos tuma desaroyá, si bi mira dékada setenta, ochenta bo ta mira e desaroyo, dékada ochenta pa nobenta bo ta mira e desaroyo i di nobenta bai 2000 i te awor bo ta mira e desaroyo. Mi ke mira e stage mes. Ya. Esei ta nifiká ku tumba a bira kostoso. Esei ta nifiká bo mester branding partners. Kibera e hendenan ku ta reklamá tur bia ku Fèko ta kada bia e ta pidi pa branding partners, branding, e tin ku pidi pa branding partners pasobra e festival di Tuma dje awor aki ku tur e stage ai ai ki ta tema laman, kibera mi ta imaginá mi kon e kos aki lo bai, e ta kostoso i bo no por verwagt un stage di dékada 70, bo no por verwagt un stage di dékada 80 mas. Loke sí mi ke pidi, mi ta spera ku lo mi mir'é. Loke hopi hende ta bisa, hende ta kabishá, hende ta drumi, hendenan ta gosa di tumba manera ora mi pasa e grabashonnan. Anto mi ta splika nan ku e temporada ei hende ta ta bin gosa di tumba. Despues nos haña un temporada ku hende ta bin gosa e banda. Awor aki nos tin e temporada ku hende ta bin gosa e kantante. Ke men, pa grandi ku e banda ta, popular ku e banda ta, ora nan anunsia aki riba nan, e ta e aplauso. Pero e nan ta sinta warda e kantante ku nan a bin p'e. E otronan ku kanta ei, bon, bati man, bon. Ami ki tene nan bisa, bon, bon, ban pa kaba, ban pa esun ku mi ta warda. Ke men, bo ta komprende? Ke men. Esei sí mi ta haña ku e ta un un kambio drástiko den nos tumba. Tin mi ami ta bisa nan mi ta haña ku tumba krese bai laga e públiko. Ya, aki riba nan i mi ta ferwagt e aña aki tambe ta the best the best mas mihó ku aña pasá pasobra bo ta kòrda bo tin areglistanan otro bo tin Hendenan ku a studia músika, ke nan ta bin bin demostrá nan talento tambe. Korekto. Ya. Poko tempu ei, m'a mira bo tambe skibié, supladónan a pidi areglistanan, por fabor, tene kuenta ku nan sí, pasobra bosan ta areglá aki, ski, ki, ki, pero ta nos tin ku keda supla ei tras. Sí. Un tin mambo largu mas, pasobra tur kos, bo ta komprende e desaroyo ei a pone ku nan a bati bèl. Dus, e tumba ta sigui desaroyá, Luis. Pero no laga e desaroyá bai laga e pueblo. Pasobra e ora ei bo por ta pará akinan ta presentá un tumba tòp, pero e pueblo efó ta morto morto, e no ta bis'é nada. Òf e no ta komprendé E e no ta arte ku bo ta bezig kuné. komprendé nada. Anto bo por rabia ku bo no a sali, òf bo por rabia pasobra nan no a bati man, pero realisá si ku bo a krese bai laga nan. Awor unda nos tin ku haña e balansa awor Luis? Pasobra bo tin ku buska e balansa si. Bo no por laga e tumba muri bèk. Bo por, bo por lag'é bin den e dékadanan ku mi a menshoná ei. Pero bo por sigui krese bai laga e públiko ku tin ku aplaudí bo, e públiko ku tin ku komprondé bo letra. Mi ta kòrda dia payaso Amos Valentin, Buis di ku mi tene, abo ta na radio no, bai splika e letra aki pasobra kon nan ku mi ta skuch'é nan ta papia di payaso i e kos en ta pará den e letranan. Anto den show musikal un bia m'a splika e letranan ku de fakto loke Amos ta bisando kon fuerte, kon poderoso bo ta ora bo mes tin bo kosnan den bo man i ora bo mes ta hasi kosnan pa Kòrsou. Anto si hende yama bo payaso mes pasobra bo ta para pa bo pais, pasobra bo ta defende bo pais, payaso ta doño sirko. Juist. Niun funchi no ta tota si e ta den nos man. E no pa chumba, e ta den nos man. Tur kos ku bo mes tin den bo man pa bo hasi, ta bo desishon, ta bo ta disidí ke ta bai bon. Palabra, palabra, Glenn. Palabra. Anto m'a splika e kos ei. E hendenan a bin komprondé. Amos a bin te Telegrosou yama mi danki p'e kos. Pasobra nan a kuminsá e promé kos, bo mester sa, e promé kos nan, Amos ta yama nos payaso sua. Amos ta yamando nos payaso. Mi di, Ken di ku bo kila yama bo payaso? Buska e letranan pa bo komprondé e letra. Anto m'a splika e letra ei. Anto asina tin mas tumba. I no awor, fin dékada setenta, e bou den bo afro. Hendenan alsa nos bai da pa tene hen kos. Pero e bou den bo afro, ami a puntr'é. Pasobra esei tambe nos ta malo den dje, no? Awe mes atrobe, as we speak, mi ta skucha na radionan, nos ta papia sin puntra e hende mes. Kiko ta e koko Nos ta baskito? komentá, kritiká, yam'é kiko, hasi kiko, sin puntra e hende mes. Anto nos ta puntra e hende. Anto mi a pone den un setting, mi di, Boy, ta kita ke men ei bou den bo afro ku bonbon ku bo a kanta na? E di, E temporada ei ta temporada di afro. E hendenan, ora bo ta riba stage ku bo ta, ei bou ta afro bo ta mira. Ke men mi ta splikando nan ku ei bou den bo afro, ke men pasobra e hendenan ta. Den Awor si ambiente. bo ke bo ta kere, si bo ke bo ta laga, pero ta esei ta splikashon. E bou den bo afro cabrón. Bo ta kòrda e ku e baiskelnan, e spaknan. E spaknan. Mi meta tambe kuater mi ta tin. Afro. Span e E bie. bou den bo afro. Awor ta hunga bo tuma ku palabra. Bakoba blo. Awe nochi mi ta bole toke. Hala un lenga. Hala un mas. Bakoba blo sundo. Kiran. Ya, esta bunita nos papiamentu ta, pero tin bia nos mes ta kibr'é pa falta di konosementu di nos idioma. Glenn, danki. Un placer, Luis. Un placer. Un entrevista ku ku esnan ku siguiel, esnan ku haña chèns di siguié, esnan ku haña chèns di wak e atrobe, tin hopi momentunan pa nos siña i komprendé E puntonan ku bo trese dilanti, mi ta kere bo tin un karera, lei mi mester sinti ki artístiko pa loke ta trata Glenn su añanan di labor den medionan di komunikashon impreshonante ku bo momentonan tòp kaminda ku bo ta bo ta bo ta skor i ku ta keda rekuerdonan pa esnan ku a biba e temporada i a biba ku bo durante tur e añanan. Sigur, So bo sigur. tin hendenan ku ta skucha ku ta yama duna bo komentario i bo tin e grupo tambe ku ta bo bo laga nos bisa asina aki bo oyentenan ku bo no sa anto ku ta rato rato ora bo topa nan nan ta bira Exactamente. bisa bo ey Glenn tal kiko nan a bira bisa bo Exactamente. net Sí. un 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 joke Sí. of un chiste di un kos ku ey ta djadumingu mi a papia over su kos anto nan a biba huntu Exactamente. ku ne. Masha danki. No, danki na Basandi Extra. Bon, de facto ta na cas mi ta haci, no lubida, no? Sí. Pero anyway, danki na Basandi. Danki na Basandi Extra pa e oportunidad. Um, anto mi ta spera cu realmente Festival di Tumea aki lo bay resalta na na letra, musica, ambiente, gozo y pa conhuntamente nos disfruta di Festival di Tumba. Anto mi no ke bay sin bisa esaki, Feco Gomez, nos mester tin hopi respet pa e homber aki. Pasando den su temporada con ke la pas'é, pasando den su momentonan dificil, pero e homber t'ey paso e miembronan ke p'e t'ey, paso e miembronan si sa su balor, paso hopi bia nos ta kere paso nos a bira grandi, nos tin cu hala kita. Pero tene cuenta cu ora ke hala kita, e ta hala kita cu hopi cos su tras. Anto e miembronan sa esey. Ke men, manera semper mi ta bisa, Festival di Tumba ta un festival di Amak i su miembronan. Loke nos ta hasi ta paga pa nos mira e spektákulo. Radio ta paga, televishon ta paga, públiko ta paga, ta pa nos mira e spektákulo. Loke ta pasa internamente den Amak ta responsabilidat di Amak su miembronan. Anto nos tin ku lag'é einan. Dia ku Fèko disidí ku e ta stòp, Fèko ta stòp. Dia miembronan bisa Fèko stòp, Fèko ta stòp. Pero nos outsider un por bisa Fèko stòp, paso Amak no ta di nos. Juist. Amen. Thanks. Placer. Sumamente placer. Nos a combersa cu Glenn Thomas, un di nos baluartenan pa loke ta trata medionan di comunicacion, un di nos baluartenan pa loke ta trata temporada di carnaval cu su diferente programanan y cu awe nochi ta e celebra su di binticinco aña cu e tin zongo. No lubida mas aki rato mitar di dies, corecto? Mitar di dies, Tele Curaçao. Mitar di dies ta Tele Curaçao y tambe TCFM. Sigui Glenn. Tumba, bon tumba ta e zona sigur. Nos ta bamba un break comercial. Ora cu nos ta e bek nos siguiente invitado mas di Den Ambiente cu Louie Louie. Empresarionan get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na nuebe tres tres dos of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Mm, sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisosa. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Kla pa un biahe yená ku ritmo? Join e magno evento di Festival di Tumba, kuater dia di plaser musikal na kas i ku oportunidat pa ta un grandioso ganador. Pa partisipá den fiesta aki, aktivá Pay Per View Festival di Tumba number 52 na kalke Teleam Store. Esaki ta bo ticket pa un rifa pa un biahe di soño. Pasashi di avion ida i buelta, hotel i akseso di VIP pa e gran final di Tumba binti binti kuater. Laga e ritmo dirigí bo pa aventura. Partisipá den e oportunidat úniko aki. Gana ku Tel TV Plus i transformá bo eksperensia di Festival di Tumba den un biahe di soño. I nos ta e bek aki den Curaçao Festival Center ku kontinuashon di e anochi den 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 Bembeta e página den korant. Den ambiente ku Louie Louie. Aki den Curaçao Festival Center nos ta pendiente pa nos siguiente invitado tin di subi stage pa di forma e sintu ratu pa nos por combersa cune de ratu mas cu nos ta sobra di e programa. Awe nochi ta nochi di e eleccion di Rey y Reina Tiener, evento cu ta tuma lugar den WTC. Pa mañana lo tin e eleccion di Reina Prins y Pancho Adulto y djadomingo Reina Prins y Pancho Hubenil. Ambos evento tambe tumando lugar den WTC. Ensayonan ta tumando ku basta moveshon riba e dianan aki. Nos ta tuma nota ayera ku entre otro e musikonan ku a bin pa reforsá e diferente bandanan, e supladónan tambe a yega Kòrsou na grupo ayera. Awe tambe tin un par di nan ku a yega pa di e forma ei laga nos bisa desde awe nochi. Bayendo e dianan di den siman di Festival di Tumba, esnan ku ta bishitá e ensayonan lo kuminsá haña un tiki mas di e sabor di e kompleto ku e tumbanan ta zona awor ku e sekshon di bras tambe ta join e ensayonan. Aki den Festival Center trabounan ta kontinuá, Massive ku e parti di programashon di lus tambe un djis ki ora ku nos kaba. M'a komprendé ku aki ratu tambe tin otro un podcast, e podcast di e Pagina di Festival di Tumba di Amak tambe lo tin un podcast mas aki rato aki riba stage tambe. Y programacion di luz ta sigui. Mañan ta pendiente pa e parti di instalacion di e speakernan nobo cu a bini pa e compania Massive Productions Corsou. Tin tambe e tecniconan di e empresa Meyer cu tambe t'ey. Nan a biaha for di entre otro Merca, si mi no ta ekiboká e tambe Mexico tin e spesialistanan di instalashon i tambe laga nos bisa pone e balansa i traha ku e programa pa e speaker nobonan aki. Nan a join huntu ei i dal boronchi parti pafó pa di e forma ei bini. Nos siguiente invitado ta haciendo su entrada naturalmente. Así bo di cas numa. Nos podcast no ta dje formal ei pa loke ta trata lei mi bisa asina aki e e manera cu nos ta bibele. Hunto cu nos den nos lei mi mel asina nos stage di ambiente pa awe nochi nos tin Rhino Mauricia di Mauricia Productions, Mauricia Pictures. Rhino bo nochi. Bon Bo nochi Luis, bon bini. Con ta cu bo? Ami super dushi. Con ta cu abo ke trabounan? Amo druk, druk trahando duro. Nos por ofrece Corsou completo un produccion riba nivel. Raino, let mi cuminsa na puntra asina aki. Aña pasa, binti 23, bo a tuma e challenge pa bo haci un produccion. Prome cu bo tuma ele, e bista cu bo tabata tin, anto despues cu bo a caba, e experiencia cu bo a hiba. Bon, aña pasá tabata un challenge berdad manera bo a menshoné, pasobra nos haña te tumba den un periodo hopi kortiku, anto ku nos no tabata tin hopi tempu pa hasi tur e preparashonnan ku nos lo ta tin gana, pero den e tiki tempu ku nos tabata tin, nos a sabi di bai all out pa nos por ofresé pueblo di Kòrsou i mundu kompletu un transmishon nèchi. Anto ya, prome ke esei, dor di a traha tumba kaba anterior, mi ta tin un tiki eksperensia ku e trabou kaba ku a siguramente yuda pa nos por a produsi un bon produkshon. Hopi hende bo tin mester. Sigur. E hendenan ta mira nos ku ta presentadó, pero nan no ta mira e grupo grandi. Ora ku bo bo Konta kabes, lei bisa asina aki. Di kuantu hende mas o menos ta trahando den un produkshon asina? Ku tur kos kontá den FNB, tur e otro pida, bo asistentenan, Nos ta kuantu hende? papiando di sigur un crew di mas o menos 60 persona ku nos tin ta trahando pa logra hasi un produkshon asina aki pa pueblo por disfrutá di dje. Wow. E desaroyo di binti 23 pa binti 24, bo tin eksperensia, bo tin bo Team, bo, bo, laga nos bisa, bo kern ku bo ta trahando ku nele, ki nos por spera e aña aki? No, e aña aki, despues di a pone un bon base aña pasá, nos a brei uit riba e base ei i pa nos por improve tur e kosnan ku a bai ménos bon aña pasá, pa nos por bai detayá un tiki mas tantu riba Trese loke e hende ku no ta den Festival Center ke mira na kas. Bon, pa loke ta trata e e e produkshon riba mes, kuantu, dai mi bai e parti tekniko un ratu, kuantu kamera nos lo ta usando? Kiko ta e otro partinan ku teknologia ta duna bo anto ku tambe laga nos bisa bo ta hasi uso di dje? Bon, den e kaso aki pa ku tumba, kuminsando for e aña pasá nos a kuminsá ku aña pasá nos tabata tin 12 kamera, aña aki nos ta bai 14. Pasobra nos ke kubri tur ángulo den Festival Center. Anto tambe pa ku nos backstage nos ta bai tin improvement pasobra nos ta bini ku algu mas kek pa tene esun na kas tambe mas entretení. Por ehèmpel nos ta bini ku algu ku nos por bai replay hendenan ku ta ba kabi kanta, e tumbero e tumbero ku kabi kanta ei nos por mira mesora kaminda Luis por komentá riba dje, ey kon a bai ku su performance, e tabata great, bo ta bai mir'el mesora real time. Adishonal tambe nos ta buta kamera den general pa nos por tin shotsnan di públiko den general ku hende ta kana pa bo mira pa bo sinti e ambiente di Festival Center te den bo kas. Great, hopi great, hopi great. Fuera di e transmishon pa e hendenan ku ta ñe pay per view di loke mi a komprende tantu na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, na Sint Maarten. Korekto. E parti di live streaming esei ta habrí kon, den bisa asina ki si bo tin nota di dje kon esei kon kon e merkado di live streaming ta. Bon wak, pa ku un festival asina aki e ta e ta bo por bisa ta e festival di mas grandi ku nos tin na Kòrsou. Den e kaso aki den koperashon ku Amak nos a desaroyá un aplikashon pa Amak kaminda Amak ta doño di su propio plataforma di streaming na e momentunan aki. Anto rei ku nos ta bai ofresé pa promé bia ku mundu por wak e Festival via di e aplikashon nobo Nos Tumba. E ta available riba Apple, e ta available riba bo Android, Android TV i tambe su website ku ta nostumba dot com. Anto e ta e úniko kaminda, no ta bai tin otro kaminda ku no ta via di nostumba punto com òf Nos Tumba app kaminda hendenan pafó di Kòrsou por disfrutá di tumba. Ke meni ora bo ke splika mi ku unda ku mi ta? Unda ku bo ta? Bo tine. Bo tine. Sea bo tin Apple, Samsung, computer, televishon, pasobra bo por keste tambe riba bo televishon. Bo por download bo Android app tambe riba bo televishon pa bo por sigui tumba unda ku bo ta rònt mundu. Ora ku bo sa, mi mi sa si bo tin informashon dje esei, ki ta e kamindanan mas straño ku aña pasá, por ehèmpel, hendenan a wak Tumba. So nos sa Hulanda ta sigui ele pasobra pa nan ta un fiesta pa e e laga mi bisa asina ki e mundu di esnan ku ta papia papiamentu e e siman ta un siman di fiesta anto e anochi final sigur ta laga nos bisa meskos ku kai ta plat na Kòrsou aya afó tambe tur hende ta sinta dilanti di televishon. No aña pasá manera mi a komprende ta tin hende wak for Australia, China. Ke men di, bo sa kosnan ku bo no ta pensa ke men nos yu Kòrsounan ta partí rònt mundu. Juist. Esei ta buta ku si bo ta, bo sa ègt si bo ta yu Kòrsou anto bo ke sinti tumba, download nos Tumba app pa bo por sigui anto adishonalmente nos ta bini ku e seri Kurason di Tumba, e podcastnan di Tumba, kaminda bo por tin mas kontenido rondó di Tumba pa no ta e festival so bo ta wak. Sí, bo no ta warda di enan so, pero bo tin un preámbulo, bo tin un, laga nos yam'el na kaminda pa tu, pa siman di festival di tumba kaminda ku tin diferente informashon ku ta keda kompartí. Korekto, korekto. Hopi great. Raino, tur klase di éksito pa loke ta trata festival di tumba dje Tur aki. klase di éksito pa nos. Pa Pasobra nos, ta bo ta bai juist. papia kendenan na kas. No, esei sigur ta e kaso, pero. Mi ta kere nos tin un un team di loke ku ama asisti na e reunion ayer anochi i e e preparashon, e dedikashon anto ku e entusiasmo ku tini bou di e team ku ta trahando esei pa mi ta masha importante pasobra bo tin di drenta ku un kurason abrí pa bo traha den un team anto pa nos make the best out of it. Hendenan ta haña ami mira ku e otro presentadornan. Ku Meritza, ku e aña aki tambe Mari tambe t'ei, ku ku bo ta topa nos, bo ta mira nos, bo ta mira e MC-nan ku ta bai ta maestro seremonia di e festival, pero sa ku tin un team para atras di henter e produkshon aki ku ta perkurá pa abo disfrutá unda ku bo ta. Riba e pida bòl ku nos ta yama mundu Korekto. aki. Unda ku bo ta, kòrda bon download bo app Nos Tumba òf bai website nostumba dòt kòm kaminda abo unda ku bo ta rònt mundu por disfrutá di tumba te kaminda bo ta. Raino thanks. Felis Danki anochi. Luis. Felis anochi pa bo tambe. Nos a kòmbersá ku Raino Mauricia di Mauricia Pictures. Nan ta e team di produkshon ku ta bai produsí Festival di Tumba binti 24. Ban pa un break komersial ora ku nos ta e bek klousura dje programa. Nos a bula ocho ora aki i nos direktor a zwai man fe mane un sinku minuut pasá ni. Ban pa un break, nos ta e bek un djis. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, Be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S 21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Mm, esei ta pa bo. Mira aki. This one. Ai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa bosan. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Kla pa un biahe yena ku ritmo? Join e magno evento di Festival di Tumba! Kuater dia di placer musical na cas y cu oportunidad pa ta un grandioso ganador. Pa participa den fiesta aki, activa Pay Per View Festival di Tumba number 52 na calke Teleam Store. Esaki ta bo ticket pa un rifa pa un biahe di soño, pasashi di avion ida y buelta, hotel y acceso di VIP pa e gran final di Tumba 2024. Laga e ritmo dirigi bo pa aventura. Participa den e oportunidad unico aki. Gana ku Tel TV Plus i transformá bo eksperensia di Festival di Tumba den un biahe di soño. Bek aki den Curaçao Festival Center, nan ta bisa semper na ingles, Save the best for last. Massive Productions, nos tin Jimmy Loayu huntu ku nos den nos programa di awenochi pa nos ban kombersá kuné pa loke ta trata e produkshon. Ku tur aña nan ta traha traha riba dje i pa e komo e persona tambe ku ta laga nos bisa asina aki e mente kreativo ku ta krea e senarionan pa tur aña den festival di tumba. Jamie bo nochi, welcome. Bo nochi, bo nochi. Laga mi rektifiká bo un ratu. E ta un team. Nos a traha den un team. Hopi brainstorming, hopi brainstorming ku Raino. Hopi brainstorming ku Amak ke men e koe ta un team effort. Nos a traha ègt komo un team effort. Hendenan di lus kon nos ta eliminá Chris de Geus ku ta hasi sòrg pa eliminashon pa televishon kon p'e ki nos ta wak wak tumba bieu. Sinta brainstorm, diskutí. Anto ora bo hasi kos ku amor e kos ta asina e kos ta bai. E ta bai dushi. Jamie, kuantu aña Massive tin ta ta produsí zonido ku lus pa tumba? Festival di tumba? Si. Nos mi ke sa nos a yega 21 òf 22 aña. Anto bo tin ku konta ta tin un aña tambe den covid ku nos a hasi e E e top. konsierto, Si, e si. konsierto ke men. E tumba revival. E tumba revival ke men nos tin basta aña ta hasi. Pero tur aña nos haña un tak, nos a tak. E prome aña ku nos a kuminsá, nos a drenta via Ramon Martinez, ku danki Dios e ta ei bèk, e ta mix audio pa televishon. Anto nos a hasi audio so. E di dos aña mi ke sa nos a hasi audio ku lus, pero sin backline, sin instrument. E ora TDS, e tempu ei di TDS a drenta den e ball game, nan kuminsá hasi pay per view. Nos a hasi luz, zonido sin decor, e tempu ei Rob van der Laar ta hasi decor. Anto e di dos aña a manda un yamada di TDS, ey bin ku un concept. So nos ke pa bo hasi decor. Anto fecha dia nos a kuminsá tambe ku e parti di decor, siña hopi kos di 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 Produccion di television, pasobra bo bai fe un show, un concierto, bo bai fe un produccion di television, pasobra e ta tur dos. Anto asina tiki tiki nos a keda progresa pa bai te unda nos ta awo aki riba un stage humongous, carga cu luz, cu video, cu sonido, cu tur cos. Hopi inversion. Uff! Nos. Eno no ta imagina su mes mi ta kere. No. Pero Luis, nos como Massive nos ta haci hopi events internacional. Danki Dios tur hende a tende North Sea ta bin bek. Pero Hake ta tin sorry ta tin Love Note poco dia, Desire. E artistanan nan ta gewoon gewend pa travel rond mundo cu un bepaalde graad di instrument. Awor instrument, luz, cos, mixer, anto pa nan ora un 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 promotor firma cu nan, nan ta mara na e ekipo cu nan ke. Anto of dos cos tin, of bo ta cumpra ekipo of bo ta huur ekipo local of bo tin busca internacional. Anto e bira internacional e ta bira casi un coe impagabel. Anto e ora ey fe fe cuminsamento Gion cu ta echt un negoshante a nos a cuminsa inverti bay pa mayoria cos ta in house. Nos a traha cu nos a tuma ekipo cu un artista tin manera un rider di e top tres cuatro cos di un mixer of un microfoon of un wireless cu ta interesante cu nan lo acepta pa traha cune. Anto nos a inverti den e cosnan tiki tiki bay. Pa nos yega na e ekipo ku mayoria artista ta deal kuné. Nos tin un sosiedat tambe ku Elite Productions na Aruba. Na Aruba. Anto ku e tipi kosnan ei nos por hasi, nos por kumpra sierto kos huntu pa nos tin mas di dje, bijvoorbeeld led screen, ke e tin un kantidat grandi, nos tin un kantidat grandi, anto ora nos tin show hopi grandi. Nos ta bin ku led screen, ku aki mes tin un par di led screen di Elite. Of nos ta kumpra kos diferente, manera mixernan di di audio, pa e tin un, ami tin un. Anto semper tin e dos, tres, dòp tres flavor of de ku nan ta usa. Anto e tin un, nos tin un, ku ta mas fásil, ku e ta duna nos mas mobilidat. Manera dia ta tin Romeo Santos, un par di kos di nos a bai. Vice versa tambe nos a traha masha fácil mes ke men. Pero e invershon ta uf, nos a kabi kumpra awor aki pa tuma nos ta estreñe un sound system nobo di e marka Meyer Sound ku ta un di e ya top tresnan renombrá rònt mundu. Nos tin honor tambe pa dos téknikonan kabi bin awe tambe a bin duna training na mi crew, eigen training na crew di Kòrsou. Aruba ta bin dos kompania, di Sint Maarten tin dos hende pa duna nan training ku workshop. Anto pe ta un invershon hopi grandi pero nos line array tin 20 aña, 20 aña el a bai ku nos, tin na mi puse na kualke show pero fe aña pasá ami ku Gion a kuminsá pensa e nos tin ku invertí den un sound system nobo. Anto maart nos a disidí ku nos ke kumpra un. Mi a yama nan, e kompania, mi di ku nan wak mi ke invertí. E di no, nos tin un demo otro siman na Colombia, bin. Ami, Gioan i Nahum, ku ta mi mihó amigu ku tambe ta un hende di zonido, a drenta avion. Mi di ku nan wak mi ke skucha e demo. Pero úniko manera ku mi ka skucha demo ta si ami haña e sound system 30 minüt mi so ku mi toka nos muzik, nos ta bai ku tumba, nos ta bai ku ritmo kombiná, nos ta bai ku soka, nos ta bai ku bachata, ku ta muzik ku nos ta toka kinan pa mi sa ku e ta zona manera nos ke. Pasobra e e box ta un box mas chikí ku nos tin. Ku loke bo tin awor aki? Anto e ta bitar di e peso ke men psicologisch nunca di bo bida e con e bo zona asina. E bo pusha, pero Luis e koko ma tende nan. Den e prome piesa nos a cuminsa cu un piesa di Gio. Mi di no, ma wak Gio mi di no. Nos a bay na un lugar na Colombia cu un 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 compania di sonido. Ta mará bijvoorbeeld, bo por kompar'é ku un festival center, ke men e kompania di sonido tambe ta beheer un lugá unda por pone show. Anto nan lugá ta mas diep ku unda festival center ta, unda e tentnan ta di bar. Anto teanan ta zona mesun duru ku kinan. Mi di ku Gion, bo sa mi ta kla, mi ta kla kuné. Atendé kuminsá deal negoshá, mi no ke sinta na mesa. So mi ta haña buikgriep den e kòne. Anto ya, nos a kaba di kumpra tambe un mixer di lus ku ta riba standaardnan di artista, manera poko dia ta Kasaf tambe. Nos ke hasi pa e promotornan, pasobra bo ta mira Kòrsou a kuminsá haña hopi show bèk ku ménos kos ku nan tin ku bin kuné fe fe afó, Merka, Hulanda. Awor aki tambe ku North Sea. Nan sa tambe, mi ta tene hopi bon kontak ku nan, ku e hendenan di Hulanda, anto nan sa tambe ki nos ta kumpra, anto pa nan tambe ta ideal, pasobra ta ménos kos ku nan tin ku bin kuné. Ménos container. Ménos container, ménos ekipo den kuné. Mi a kaba di kumpra un drum nobo tambe, DW, ku tambe ta un di e drumnan mas pidí. E ta hasi e kos, e ta hasi pa nos, pa e. Kòrsou mas versatile i nos naturalmente semper ke duna bèk na un kos lokal pasobra pa nos e artista lokal ta mes importante ku esun internashonal anto p'esei tambe pa tumba nos ta bai manera all out esei ta nos nos kuki ku nos semper ke ke bai all out anto ya e aña aki Amak a puntra nos pa bira branding partner tambe ke nos di pakiko no. Pero pa nos, den nos mente, 20 aña caba nos ta branding partner di Festival di Tumba. So ta e festival di cultural mas grandi gewoon cu tin Corsou tin. Di Corsou. Cuanto dia di trabou ta tuma pa construi anto ora bo ta cla break af bek? Anto bo team trahando pa wende e impresion cuanto hende cuanto hende bo tin trahando? Bon, ban kuminsá fe kuminsamentu. Harma, den e geval aki, nos a kaba di mayoria. Den Festival Center e ta e ta bestaat uit verschillende delen. E konstrukshon unda tur e lusnan ta kone den dje, esei nos a harma fe dia Love Note. Fe desèmber. Fe desèmber. E setup di Love Note ta keda pa Desire, el a keda pa Apertura, anto nos a lag'é na Hubenil tambe. Anto djadumingu despues di Hubenil, dia di inskripshon, nos a plama tur kos. Anto djaluna nos a kuminsá harma bèk na e setup, forma e tema ku manera nos a pint'é e setup. Anto e ora pa lus ku led ta dura ongeveer dos dia i mei. E ora ta bin stage. Ayera ora nos haña e speakernan nobo. Nos ta bai otro speakernan ku ta tei kaba pasobra nan ta kolegá tambe fe december. Anto ke men a dura ongeveer un goeie vier, vier, vijf dagen. Debí ku ta un produkshon di televishon, awe nos ta kuminsá focus, kuminsá wak e shotnan, mañan nos ta kuminsá wak e shotnan tambe, anto e ora djadumingu tin un soundcheck di kustumber. Di kantidat di hende mi ta kere nos ta ongeveer 30 hende. Pero nos tin otro produkshon tambe, nos tin elekshon Reina Reina Prinsi Pancho, nos tin yen kos den hotel tambe, ke men nos ta hopi druk, e team ta hopi grandi. Hopi grandi. Jamie, ora ku bo wak i analisá unda nos festival di tumba ta awor aki, kiko abo ta mira pa futuro di e festival? Bon, aña pasá nos a mira introdusí ku e artistanan por hasi screenwerk, ku nan por bin ku nan logo, nan por hasi e tipo kosnan ei. Anto nos a mira kaba ku e aña aki hopi hende a aña pasá e ta ta new ke men kiko, e ta un kos tambe ku no ta kosta hopi sèn. Anto nos sa tur, nos tur sa ku tumba pa e artista ta kostoso. Anto semper mi a bisa pa trigger emoshon, anto pa mak bo verhaal duidelijk, no tin nada mas mihó ku beeld. Pasobra nan ta bisa tambe bo ta kome ku bo wowonan mesun kos ku bo ta skucha koe. Keme pa trese bo mensahe dilanti e beeld ta hopi importante. Esei ta un kos ku sigur sigur ta bai hisa e nivel riba un nivel ku bo ta mira un ora hendenan wak riba YouTube of Instagram of TikTok nan ta mira e shownan ku ta eigenlijk screen so ku un artista e banda ei ta skondí tin be tin be bo no ta mira e banda mes tin be no tin banda ke men ke men tiki mi ta mira e futuro ta briante tur aña mi ta. Bou di indruk kon un hende, pasobra e tema ta karnaval, kon un hende por imaginá un kos gewoon rondom di mesun kos. Ta mesun kos ku si tin sinkuenta aña, kuantu aña di tuma nos tin? 52 aña. 52, mal zestig laga nos bisa tuma. Ta mesun kos ku un chef ta prepará galiña. 800 manera pa aguanta tur aña ta. E ta mesun dushi, e ta smak, e tin un twist. Mas dushi, e tin un twist, e mi pensa riba e kos. Pa mi, mi ta mi ta haña e kos ke men anto e hubentut kada bes ta bin ku mas kos. E ventaha tambe ku nos tin ku tin e reis di show internashonal na Kòrsou, nan tambe ta mira e kosnan, e públiko tambe ta mira ku ey, ah ok, esei, kiko, kon kon. Ke men, ami ta mira e futuro di Tuma masha positif mes. Bon, hopi great. Nos ta yegando na e parti final di nos programa. Mi último pregunta, ki ta e momento pa abo ora ku bo ta bisa, Yes! Nos hacié. We made it. Ki ora pa abo e e momento di satisfaccion ta? Ora e show start? Ora e caba djabièrnè, djasabra Ora, madrugá? ora, ora e caba. Ora, eh. E rei tumba of reina tumba ta riba stage den finale? Eigenlijk, eigenlijk, honestamente, ora mi cuminsa pinta e otro tumba. E ora mi ta satisfecho pasobra mi ta pinta hopi be o e creacionnan mayoria be pa nos ta bin durante tumba cu nos ta bezig Bo ta cu den kico ambiente bo muziek ta ta den dal. ambiente muziek bo ta bin cu un idea pero ora wèles ora bo cuminsa pinta cu mi ta werk uit en ta tin be e por ta juni juli e ta depende anto e ora mi ta cuminsa wak tur e potret e videonan riba youtube. Anto e ora ei mi ta bisa, E e hombo, ata kos aki, wak e shot aki, wak kiko, wak kon, wak kon. E ora pa mi e euforia ta drenta. Prome mi ta riba e un kos por pasa, e kiko, imagina e mic kai afo, awaseru kai, bo ta riba Un tension. un tension pisa, pasobra bo ke pa e ko bai bon, bo ke pa e publico gosa, bo ke pa e musiconan riba stage por interpreta e ko manera nan imagina. Ke men tin hopi faktor den e koi. ku pa mi kos. Òf kos ku mi sa hasi hopi beta, ora show kaba mi ta bai para un kaminda, anto mi ta wak kon e públiko ta reageer ora nan sali. Anto den tumba ta hopi chistoso, ta un kompetensha ke men semper tin fanátiko ta rabiá, semper tin fanátiko ta bai eens, tin fanátiko ta bin gewoon for de happy hour, ke men pa e leukheid, pero mi gusta wak kon hendenan ta reakshoná riba un produkshon asina. En pa mi het maakt, het is heel verschillend. Pa Gion het ta verschillend, pa Easy, pa 60. E ta kleine complimentjes ku bo ta haña ku hendenan ta bisa, oh mi kos ta bon, mi kos ta zona bon. Mi ta haña app di entregante of bandleiders ku bisa, hey kos ta kos ta bon riba stage, nos ta satisfecho. Nos ta enjoy. Si, e tipo kosnan, the small things ku ta importante, e bigger picture tambe ta importante pero e kosnan chikito e kosnan ku ta ègt trese alegria den nos bida. Den nos bida. Hopi great. Jimmy, danki pa e oportunidat pa e entrevista aki. Awe dos hende kuminsá sigur ku no ta fásil pa bo haña nan pa kombersá ku nan. Raino, pasobra si nan no ta yega serka mi, nan van ey favor ta eso weg. Anto ora mi tin di bin akinan pa mi haña nan pa mi por kombersá ku nan. Mi ta sumamente agradesido pa e oportunidat na abo, henter e team ku ta trahando huntu ku bo, Massive Productions, tur klase di éksito. Mi ta kere, mi ta spera ku hopi aña mas bosan por sigui brinda Kòrsou e espektákulo ku bosan ta perkurá p'e. Pa loke ta trata sonido, lus i imágen. Anto sigui ke bon trabou pa nos por sigui disfrutá trahando huntu ku e tim tambe den tumba, pero tambe disfrutá di loke ku bosan ta ehersé na produkshon pa e públiko ku ta bini pa por sinta i disfrutá di un tremendo festival. Danki. Danki Luis, danki na abo. Nos a kombersá ku Jimmy Loanyu tabata nos último invitado pa awe nochi. Pa nos tabata un plaser. Nos tin nèt bo bisa un ora i mei ku nos a presentá di nos podcast di awe nochi den ambiente ku Louie Louie. Disfrutá di bo wikènt. Djaluna nos ta bèk for di studio. Nos ta bai anunsiá djadumingu atardi bai kue djaluna mainta nos orario adaptá ku nos ta bai tin pa otro siman. Ku ta siman di Festival di Tumba pasobra di mes nos mester ta ei presente aki den den Curaçao Festival Center for di trempan ke meni ora ei e programa di shetor lo no por bai tuma lugar pero nos ta bai tin un horario adapta mi tin di contact mi director ainda pa di forma nos combersa cune y yega na e ora definitivo nos lo anuncia esey lesa bo koran djaluna mainta trempan pa bo haña cobertura di tur e eventonan di carnaval cu tin durante dje weekend aki y tambe pa bo haña informacion y ora ki ora nos podcast lo ta djaluna. Pasa un felis anochi, disfruta di bo weekend den ambiente ku Louie Louie ta sign off. Felis weekend rumannan.